Abantu abadala abaphila nokhubazeko nabo bajongene neengxaki zomba wokusondelelana kwelixesha leLockdown, ntoleyo eyenza kubenzima ukuthobela imithetho. Abanazo ke nezixhobo ezaneleyo zokubakhusela. Umbutho wesisa iChampions of the Environment Foundation ingenelele inceda abafundi base-Efata bangaboniyo nabangevayo, kuquka nabantu abadala basemthatha ngezixhobo zokuzikhusela. Unqongophala kwezi zixhobo zokuzikhusela iseyenye yeengxaki ngelixa kusiliwa nesisifo secorona. Amathuba okuyifumana ambalwa nxa unazo ezi zixhobo. Ingxaki esekhona uninzi alunazo. Siye saphinda ke sanikeza nakwi-Efata School for the Blind, sanikeza nase kwi-old age home kwayisempilweni apha eMthatha. Saphinda sawunikeza ne-hospice uThemba pha eMaiden Farm. Apho ke ngabantu abadala ikakhulu abaphaya nabantu abakhubazekileyo. Sincediseke kakhulu ngezi material and sincedisekile nje. Nikhumbula uba thina singabantu abadishana siyi-community yabantu people with disability. So imagine ke into ezinjenge social distancing azikho lula kuthi. Izibhedlele zaseMpuma Koloni zithe zaxhamla nazo kwezi zixhobo. Esi sami isibhedlele ndikuso eNelson Mandela Academic Hospital. Kulapho sinyanga khona abantu bagula kakhulu. Kuye kufuneka into ba sibancedise xa bezawuphefumula. Sibafake kulo machine wokuphefumula. Xa usenza lonto kuyanyanzeleka uba ube lapha kufutshane kwi-patient. Bangapha kwama-535 abantu esele besulelwe sesisifo eMpuma Koloni. Kwasweleka abalishumi. Ndingulwandile Mbulali eMthatha.